Wrth sefyll ar ben y grisia, o'n i'n gwybod erbyn cyrraedd i gwylod nhw y bod rhaid i mi wynebu bod dad wedi neu ar fi'n marw. Ar y 30 o Dachwedd, ges i alwad gyn mam ac o'n i'n gwybod yn ei llais hi bod dad wedi neu ar fi'n marw. Ro'na griw o ymgymerwyr di dod i gipio dad. A dwi'n cofio gweld adlewyrchiad un ohonyn nhw mewn cot ddu hir a cofio meddwl, yr un meddwl creadigol ma sgynno fi eto, yn meddwl mai dyna oedd symbol angau, bod y dyn ma'n y got hir ddu o'n cwmpas ni drwy'r adag, boed hynny'n alar, yn iechyd meddwl neu unrhyw beth sy'n cael ei drin fel tabw, o'n cwmpas ni drwy'r adag, a fedra ni'n cael gwarad ohono fo. Mae rhaid ni ddysgu byw efo fo, a gella bod yn ffrindiau efo fo, hyd yn oed. Mae yna rai traddodiadau sy'n gysur i mam, a dwi'n parchu hynny'n llwyr, traddodiadau fatha cau cyrtans pan fo arch yn mynd heibio'r tŷ mewn hers. Ond i mi, gen i fi olwg llawar fwy amrwd, dydy cau'r un cyrtan yn mynd i ddod â dad yn ôl. Mae dad wedi marw, a dyna ddiwadd arni. Un peth nath ddim newid amdano fi o gwbl oedd y ffaith bod fi eisiau mynd allan a mwynhau efo ffrindiau. A dyna nes i baratoi yn hun i fynd allan efo'n ffrindiau. Ond gymrodd i bron i 6 awr y diwrnod hwnnw, am bod yr hen fi yn rhyw boeni am be o'n i'n mynd i wisgo. A dyma'r fi newydd ma oedd wedi colli dad a di bod trwy uffern yn penderfynu be oedd yr ots be o'n i wisgo. Felly nes i reid rhyw ddillad, rhyw slacks a dod allan at yn ffrindiau a trio codi'n halon a trio gweld pethau mewn ffyrdd llawar fwy positif ar ôl bod trwy amser mor ofnadwy. Ac y noson honno, pam o'n i wedi dod allan am y tro cyntaf ar ôl colli dad, dyma fi'n cymryd 5 munud i fi'n hun yn y tŷ bach, oherwydd o'na rhyw gân di dod ar y jukebox oedd yn atgoffa fi o dad. A dyma rhywun yn dod i mewn i'r tŷ bach a dweud, "Tyd yn blaen, Caryl wir, dwi eisiau mynd i'r tŷ bach, tyd yn blaen," ac ymrysio fi trwy'r galar. Ar noson honno nes i sylweddoli bod galar dal yn tabw a mae angen siarad amdano fo a mae'n iawn i grio, boed hynny adra, mewn tafarn neu unrhyw le. Gymaint dwi'm yn licio'r gair, mae wir angen normaleiddio galar, fel bod pobl yn gallu trin i ffrindiau fatha maen nhw wedi trin nhw gynt. Mae pawb ar ryw bwynt yn ei bywydau mynd i brofi galar, neu ella ryw fath o iechyd meddwl, a mae'n iawn i grio ynghylch galar, neu crio ynghylch unrhyw beth da chi'n ei deimlo, neu unrhyw beth da chi eisiau crio yn ei gylch o. Crio adra, neu crio yn y dafarn efo'ch ffrindiau dros beint. Erbyn hyn, mae'r dyn yn y got fawr ddu yn byw efo mam a finna. Ond mae hynny'n iawn, oherwydd os di o eisiau ista yna yn sbio'r mam a fi'n chwerthin, mae hynny'n iawn, oherwydd mae hynny'n nefoedd i feddwl bod y ddwy o'na ni wedi bod trwy uffern.